On this video, we wan talk about those strategic places wey you go knack for your house. E go dey your memory, those memorable spots for your house wey e be say if you pass there, body go do you somehow. Enough of just limiting your knacking into your bedroom alone. If you're interested in this video, you watch to the end, you're welcome back to my channel, Susan Herbal Tips, where I give tips on medicinal plants and living a healthy lifestyle, especially the things of the other room. Yes, a lot of people go come dey bored, especially when e be say na one one spot na you for dey do that knacking. One one spot still get one one spot na inside the bed. Dem no go even say make dem come edge. Dem no go even say make the woman kneel down for outside the bed, make dem pack am from back. Dem no go even say make the woman stand near window. How much more say you go come stand for your dressing mirror, make you dey see the artwork wey two of una dey perform. That one come take me to my bathroom. Yes, knacking for inside bathtub, e dey very, very sweet, especially if the bathtub e dey big, e get space. But if e too small, no need, because e go dey very, very uncomfortable. You see that one for inside bathtub, you get to open the water down. When you go open the water down, you go dey hear that ta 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 sound. Anytime wey only you dey bath alone, you go dey hear that sound inside bathroom. If that place no come still do, you fit still come the wash hand basin where you for dey wash teeth, make oga help you offload wetin im wan offload from back. Anytime you dey brush, when you remember that scene, you go smile. Abi na your kitchen? Yes, kitchen no be only to cook o. You see when dem go hang you for on top wash machine, especially if that wash machine don dey ready to finish, that one wey you go come dey hear gbogbogbogbogbogbo, dem come put you on top, come knack you. Omo, abeg, no come down immediately o. If not, you no go fit stand, especially if you come come on top washing machine wey dey on motion. No talk say na me tell you, don't come down immediately. If not, your leg go dey shake. Abi you dey cook? You know say I dey always dey tell us, make we no dey wear kpata for house. Always leave that place clean, because anything fit happen. Make baba pack you from back. E go dey memorable. Only you go just dey cook at times. You go just, oh goodness me. You get wetin I dey talk? That memory go dey there. Make we carry am come our living room. You see that couch? The handle of the couch, you fit sit down there, because make the thing for enter reach ground. If you sit down there, you go see the difference. Abi you wan kneel down or you wan lie down inside the couch? This na places wey you no go fit forget in a hurry. Maybe you and oga just sit down and dey watch thing. Una remember wetin una do that, una go still laugh over am. Abi na rug for house, ordinary ground. All these things na to spice up our marriage, because marriage wey e be say knacking for no dey take place often, e be as e get o, or wey knacking no dey, e be as e get. Comot knacking for marriage, e go come dey boring. So I just say make I drop these strategic places wey we go for knack, wey we go enjoy am. Una know the way we dey do am for Susan Herbal Tips. We dey talk am as e be, especially the things of the other room. Remember, guys, health is wealth. Don't automedicate and don't self-diagnose. Always, always seek the help of a doctor. And I will see you all again on my next one. Bye.